sztyc i jednym cienkim hala. Wiecie, Łoński z czwartek pierwszy raz wystawili we Pietrowym szynku parysole i tisze na placu przed knajpą. W tym piwnym zagródku. Zjedzimy się tam we pięciorka, co by śluknąć wiekowo na gabiru i obeleczym poosprawiać. Wy pokopili ci w tej Unii Europejskiej taki szrift, takie dokumenta, w którego dają o przebrodzaniu i zwalczaniu gwałtu ku kobietom. Zagadnął taki pierwszy ruby Himek, stary firmy. I wiecie, hopy, Zarowski też ozwał się najbardziej pisowski minister w tym tuskowym rządzie, Jarosław Gowin, i że tego nie potrzebuje, bo nie. Ja słyszeliśmy tego borocha, ale Himek nie dał nam dopowiedzieć i rządził dalszy. Długo medykował nad tym i wypokopiołek, co podług myślunku Gowina, to tak jest i tak, i że gwałt, przemoc ku kobietom jest się u nas zwykłym, wertym polskiej, chrześcijańskiej familii, bo podług niego i jego wiceministra te dokumenta o zwalczaniu gwałtu ku kobietom są naisto srogim zagrożeniem dla, wiecie, wartości chrześcijańskich w Polsce. No, hopy, wspominali dyżurskiego dnia my o srogiej katastrofie gnał 100 lat temu nazad szyfa łomianie Titanic. Zwekslował tema najstarszejszy z nas, Paulek, pensjonista ze gruby Zegrowki. I nie byłoby sam o czym godać, gdyby nie to, i że nam się sam tutaj w Polsce obmierzło, obrzydło słowecko katastrofa. Każdy generał głuchnie, kiedy słyszy, po tym, co wynokwiałem roztomajte Macierewicze, Kaczyńskie, Hoffmany, albo Mularczyki, to kiedy dać im zwolo, to i za katastrofa Titanica odpowiedzialny byłby ja, Tusk, do kupy i wszystkimi jego ministrami. Ja przykładu mu pelcy New York, wszystko, co tych naszych boroków mierzi, poradzą wywrzeszczeć i no kajsik na ulicy, po jakiemu nie we Sejmie, bo prezes, kiedy nie reskieruje Sejmem, rządem i czym tam jest, to wszystko musi wrąg zło szeredzić, a na ulicy to mogę rachować na kiboli, wyznawców Radia Maryja, nie wtore związki zawodowe i piekciorzy, kiedy bez sufal no przelazują bezkrakowskie przedmieście. Bez sufal też mają przyjścia srogi szpruchband, taki transparent ze Słoweckoma, znajdzie się kij na Tuskowy ryj. No hopy, można by stykło tego łoszklictwa na pocznek, ale też mi to jakoś nie dało pokój. Kiedy tak genau kuknął na to wszystko w tej tragedii smoleńskiej, to na ostatku tak się pokazało, co najważniejsze był ci ten wrak. Te poharatane tajle tego naszego prezydenckiego fligra. Smoleńsk jeści dzisiaj dla PiS-u dowodem na wszystko. I wszystko ma się z nim kuplować jakby w wicu Marka Chłaski, w której pisał ci bukiejsik tak. Wiecie, szula, rechtu ładuje inteligencją swoich szkolarzy, wyjątze kabzi bio sznuptychla, pomochał niądeczko i pytał się pierwszego z raju szpikola, ze czym też mu się ta sznuptychla kupluje. Tej się to kupluje ze smądem fojery i ze mgłoma. A po jakim mi pytał zaś rechtu? Bo ona podzi mum zawdy ryma, a mgły i smądy ze fojeru mogę mi przestać w jednej części na podzim. No dobra, rzeknął rektor, a tobie, Mosiek, ze czym się ta sznuptychla kupluje? Mnie to wiedzą, oni kupluje się zawdy ze feriami, odpowiedział Mosiek. A to po jakiemu, pyta się zaś docierny rektor. Bo kiedy się wykludzą na ferie za katolickimi młodziokoma, to mamulka zawdy styrce na Banchowie i flotuje mi taką sznuptychlą.
O, też gryfnie. A tobie, hajna, ze czym ci się ta sznub tych kupluje? Pyta się rektor szkolarza, że ostatni raj takiego srogiego, chrościatego Karlusa, któremu miał najszerszych wysiłków woli, nie udało się przetrowić jednej klasy we mniej niż 3 lata. On tak medykuje dłuższą chwilkę i odżyka. Mnie to się, panie rektorze, kupluje ino ze dupą. Jest kuzie opie, ze dupą, po jakiemu? Ano, panie rektorze, bo mnie się zawdy wszystko i wszędy ze dupą kupluje. Ja, ojginku, masz prawie do ciebie swojej sówcyn hajna? I tak ci też mamy ze tą naszą najsroczą partią opozycyjną. Smoleńsk to wrąg sprzeczać nieudolność tych w rządzie Tuska, to bezrobocie, coraz więcej elwrów, to Polok bez pensji, kiedy bakłaże do śmierci, to furt nunchanie i sekierowanie kościoła, Radia Maryja i sołki opozycyjne kupy ze Polokoma narodowości Kaczyńskiej. Toż też endlich i to, i że wszystkie ludzie niegodne, judosze, morderze i zbrodnienie regirują, beamtrują najważniejszymi urzędoma, co same wesia jeści pieronem gajbne i niegodziwe. No hopy, naisto styknie dzisiaj tego próbowałem wszystkich kamratów ucholkać, bo się z to pierońsko napoczli jarkać. Naisto wszystkie ze wszystkimi się sam tutaj we Polsce wadzą, bez tusztyż i ze zagranicy dolazują ku nam głosy i że my się same pozatukamy i do ostatka pohatruszymy. Ale miałeś ci rod naszego premiera, w której endlich ozwał się teraz, co nie nad mogiełami ofiarów katastrofy tragedii smoleńskiej, kaj welonkowo kampanię robi se Kaczyński ze swoimi uczydybskimi, ale we Sejmie, znaczy się tam, kaj jest czas i plac najbardziej sposobni do uprawiania polityki. I mianował to sztrami zowcicie, co jeści to dzisiaj richtycznym, bitym cygaństwem smoleńskim, znaczy się budowaniem politycznej przyszłości jednej partii na tragedii, osmoleniu do ostatka uzdaniu własnego państwa i na pogardzaniu własnym państwem jego demokratycznych procedurów. Premier swoimi tworami słoweckoma prompt na zdaniem tym opozycyjnym głupielokom wywołał runtas, panika w tym oszkliwym ferajnie, na co skasuje histeryczno, nieskłodno i bezszprymno odpowiedź mało srogiego Jarosława. Prawda, hopy? Ja, prawda.